teraz węgorz. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza.
węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie, świnie,
świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie,
świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król
król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król
król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na.
król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie,
świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król
król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na
na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam
węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza. Na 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 na.